Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ces hnub no rov qab mus saib nyuj dua na. Peb cov nyuj ces zoo li no xwb. No nws los nyob rau hauv hav ntoo na. Cov nyuj ces mus thaij pab qub tas li xwb os, tsis muaj nyuj coob ces lam mus thaij nyuj, thaij sawv daws li na, tso tso ua ke os, sawv daws tso ua ke na. Thaij peb sawv daws tau saib ua ke xwb os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyuj kuj zoo nkauj kawg li thiab. Ces rov qab mus saib nyuj dua na. Yus lub neej txom nyem ces lam tu nyuj no saib xwb os, seb tau tsawg tus ces aus tsawg tus na. Nyob pem toj siab no tsis muaj chaw khwv nyiaj, yus lub hom phiaj ces yeej mus deb kawg os, tiam sis tsis muaj pob nyiaj ces txawm ua li cas los yeej caum tsis cuag luag. Xav hloov pauv lub neej mus ua lwm yam los yus tsis muaj nyiaj, ces yus thiaj hloov pauv tsis tau. Yog li ntawd ces yus thiaj lam saib nyuj, tshuav ob peb tug nyuj xwb os, twb tsis muaj nyuj coob na. Tus maum dawb no thiab tus los dawb no los xwb, ib co ces yog lawv li xwb os. Tej teb chaws no ntuj hav nqeeb li hav nqeeb, qhov tsis muaj nqeeb ces ua hav ntoo me ntsis li no xwb na. Ua noj ua haus los tsis muaj ces lam saib ob tug nyuj no xwb os, tsis pom qab khwv nyiaj li nyob teb chaws no na. Xav kom muaj chaw ua noj los yog hais tias muaj ib pob nyiaj mus nrog luag ua lag luam los tsis muaj nyiaj ces lam saib no na. Tsis muaj zoo nyuj noj li thiab los. Nyuj ces tus zoo nkauj kuj tsis zoo nkauj, tus tsis zoo nkauj los kuj tsis zoo nkauj lawm thiab na. Tus no ces kuj zoo nkauj tshaj plaws li thiab os. Zoo nkauj kawg li cov no. Tus maum kub ntev ntev no yog tus hlob nkawd niag na. Ho tus tom no yog wb tus. Loj kawg li lawm thiab sub. Loj kawg thiab os. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb ces tsis pom qab khwv nyiaj li os, ntsia ntsoov ob tug nyuj no lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg, yus yeej xav pauv yus lub neej kawg li os, tiam sis yus tsis muaj qhov nqis peev ces yus yuav pauv tsis tau yus lub neej. Yog tias nej leej twg los pom kuv daim video no lawm no ces pab nias tiv tas rau kuv thiab os.